Im naaj bwebwenato ñan eok kake kōn juon eṃṃaan ejjab ekjab ak armej āinwōt kōjro. Ij bwebwenato ak kōn jeḷāḷọkjeṇ ko an kijak eo im maroñ in kar ṃan juon ek eo ej ire wa im ṃanṃan armej ilo iien ko ṃokta. Ikōṇaan ej pād ikōtaan Aelōñḷapḷap im Jālwōj. Eurōk eo Al. Eñin raar ba etan metoon ikōtaan Jālwōj im Aelōñḷapḷap, metoon Al. Eḷaññe ejjeḷọk jilu wa, enaaj rọọltok wōt ruo wa ak ejako juon. Im jān men eṇ ṃane im bōñ jān armej eṇ im rupe wa eṇ im joḷọk. Ñe ejjeḷọk ḷalem wa, enaaj rọọltok emān ak ejako juon. Im jān al eṇ bar rupe im bōñ jān armej eṇ. Ḷak juon iien, juon eṃṃaan etan kijoñ eo Ḷajubadbad ej pād ilo je in Aelōñḷapḷap. Ear ḷōmṇak ta wāween bwe en jako ek eo. Innām elo ke en kōṃṃan an eo kab kāāj. Innām etal ḷọk eoji juon eṃ, eoji ba ije etan ṃween Didi. Ej pād iturin Didi, jittoon Didi. Ba jittoon je. Ekōṃṃane armō, ebōk tok bwijin armō im kōṃṃani bwe en aikuj, ej aikuj in kọl juon an eo. Im ḷak ṃōjin eo eo an, bōlen ebaj wōr lukkuun in men kein en aetok. Kiiō elōñ ñan iien ṃaan je turōk etan jān rej ba Lokrañ. Im kōṃṃane kāāj eo an, kāāj kōmij. Ṃōttan kāāj eo an kijoñ eṇ ej pād, eñin ej pād ñan rainin. Kōṃṃane kāāj eo im ḷak ṃōjin. Im kōpooj wa eo an im ḷak dedeḷọk. Etal ruwatimjuon eṃṃaan kein kajiṃwe e. Im jerak jān je im tartoḷọk. Jittoḷọk im ḷak bōk eṇ ilikin aerōk. Epoiḷọk ñan bōk eṇ im to im kaḷoor baruun eṇ ilikin aerōk. Im bōke bwe en mour. Im ileek kōjjab jet ek ṇa ilo ile. Im etal ṇa eo an tarmetoḷọk. Tarmetoḷọk im ettutu bok. Ak reḷak reitok eo ej ketak. Eṃōj, kiiō epojak wōt wa eo. Ejopel wa eo im kōttar. Ej epaaktok ak ej bōk juon ile. Joḷọk. Ejjeḷọk eḷap lale eo im naan roñjake kake en bōk ṇa im ejjeḷọk im bar tulọk. Ej tulọk ak ej bar bōk juon im jolōkḷọk. Ej bōtḷọk wōt ilo jet eḷap lale eo im naan kotak im bōk ṇa im ejjeḷọk im bar tulọk. Tōl, tōl, tōl im ḷọk bwe maat. Tarrin 10 ile āinwōt eo eobrak lọjien kiiō. Kiiō ejjab, ejaad. Armej an ṃakūtkūt. Ewi bōk kāāj eo, ear ilele bwijin eo ṇa innām bar kallikḷọk ba. Ej kar kallikḷọk ak ej roro. Armej in likin Didi ḷọk jān ṇe. Kōmij Lokrañ ḷọk jān peo. Āinwōt in likin aer ḷọk jān Malaysia. Al ko, ak ḷọk ubadbad ña. Eṃṃan. Ekātok im ḷọk bōk kāāj eo, jekāpe aō. Emaat ioon wa im ḷọk kar kankan im waanjoñak buñūn. Ak kiiō ekātok im ḷọk lo an jeiū wūjlok leḷḷọk in dāpdip. Kōnḷọk dāpdip ijo iar in ba ioon petak eo, ekwe ḷōṃaro ilo jebwe ko reban kabbwe. Ak eṃṃan wōt bwe en kātok ñan lo an jeiū in wūjlok leḷḷọk in dāpdip eo ak ḷōṃaro rej buñūn, buñūn, buñūn im ḷọk ilọkan eo likin Boṇape. Eḷap ijilōñ raan, ike ej pepe ḷọk wa eo, im jān oktak in lọjien epād ilum. Ijeṇ erkan eḷọk likin Boṇape in. Im naajdik rein ej ioon rọọl im likūt etan meto eṇ, meto eṇ al ñan rainin. Bwe enaaj bwe en ruo im rej waḷọk jān ilōñ bwe.